Halo Babsong, bahai dong bay. Wan suku noro jotono kahano tong nai nai. Babsong noro timeline lugoi man kana, ojo ram bokok no sana ni nai. Te noro kaham ka nai nai dia ko. Abo tamo ke kok bro subject no je ruman bay sui nai. Bini mungkoi affair klai nai hinai Tripurani. Newspaper sapok nai ro. Amo ke headline suika norok nugoi man kana. Ruman bay suika mane no je suine ni mungkoi affair klai nai. Obongka Tripura government ni saklai mo. Tinang sana musungo ojorawo jung agini kok kisam buito klai nai. Chini jibono je chini size ni borok ngke. Chini level ni borok ngke mana chini umur ni. Sung soy man kana chini tola ni cerai rok ngke soy fana mayang wei mano. Je jorawo CPIM Tripura wo rule khai tok pro kaisa phai geta mo sorbo শিক্ষা henai. Je class 1 ni simi class 8 jora bo poriya phano exam riya phano pass. Sung jotono sawai man kana mo sung jotono khana sung bai thamo ma porikha. Porikha riya hengeno pass poriya phano pass. Actually school bai kuno communication kori phano pass. Ojorawo. Tini ang ukok na tani bagai masa kengkai. Chuno buni dofa chini jaga sego rap khayu boy butharu gare bai feroi butharu abhai simia. Chuno biang tu attack khlai tong nai di lekha pora ne bising tui chuno bhai ga attack khlai. Sorbosika class 1 ni simi class 8 jora poriya phano pasu ngengke aro chuno bahai klai attack khlai ganai di je borok ni borok hingke o jorawo school kaham town to school kaham tongo tuition master kaham tongo borok khai abhai khlai no choli thango running kaham ka pori thango kaham ka school thango school master kaham school kaham borok o jora phano borok khai tight ke poru borok khai tight ke poru pia o sorbosika actually sanane thanga hingke chini Tripura sarak no barbad khaina ni bagoi asai mani hai nor kaham ka wansung nadi bahage chini Tripura sarak no barbad khaina ni hina obo srishti mani hingke chini Tripura sarak ka tamu khao jorawo class 1 ni simi class 8 jora porikha ri apana pass school thai apana pass hingke ba posipori lai liya school bo thang lai liya tamke school thang abo pass pori abo pass ga hayang teng tam khachin borok ni bagai to bangla pori nani ta belai kosto nangjak bayu charero pori nani musungya mani bisingosi porikha ri yang kana pass school thang yang kana pass hinga ba te chini borok te borok pori sinai ba nge chini borok ngengke otikhe mang pass ungoi thangte class 8 to thangka class 8 pass ungoi 9 ni exam 9 on board khena ni ke to admission na ke to town ma thango school ka hamo ma thangnai aro thanga admission ungkha bo je class 1 ni simi class 8 jo rakha bo buni mung sungna suina ru ya phana bo class 8 pass ungkha pia bini life ni sabse kosto nge bo pro thangbo sinai class 8 pass ungoi class 9 no je jora wo bo admission thango ungoyo o jora hingke bini bagoi phai sok paisinai bini life ni sob belai kothin belai kosto tekto o jora se bini phai sinai tamke bini problem afrukai bo bangla reading bo pori mangla bo english bo pori mangla bini thane ongko bo kroi mane suinani porinani bini thane koskuri khata bo rusurungli angoi tong kha jora khai tamke bo class 1 isime class 8 jora to bo school thangya pass mani bo 9 no thangoi tamu sinai exam asu phurung ke bini exam bullu bo exam o failung sinai
o 9 mang 2-3 বছর ফেল চেঙ্গই দং হাটাই ko 9 mang 2-3 বছর ফেলঙ্গই bini life aro no selar mane phaise nai chini Tripura sarok ni ang porikha ri bosi ang pass khlai malia ani bokhorogo o buji mani pasungna ni moto an thani o fan kurikha apur nge chini borok tam khlai sinai porano yakari sinai pora yakari kha একবার সে ফেলবো তো একবার এক্সাম দেব আফরবো ফেলবো বো যে ক্লাস 1 ni simi class 8 jora je phaimani bini o kasaro nahar nai khenke bini thani oni khigrugo bo thebakai tamu amsuk phano bujimani kuroi nga bo class 9 bhage pass khlaiman sinai ba phia borok ni borok hingke tamu sinai o jora hingke borok ni borok joto pass mark ka hambai pass bahai te hindi nung je jora o sorbo শিক্ষা hinoi je porriti no o jora dini Tripura sarok simi si poria school thangya tuition master kuroi school kaham kuroi school thangpano school ni master thake daba nungnai biri nungnai jol thangpainai koijanai thangpainai attend khlainai attendance bas present jotoni no bo bai thangni bo bin betoni bagoi bo attendance ngechini Tripura sarok to ses arono kurikha lekha pora yakani bekha pass to khlai malia boroko o jorabo ang thaijing samani norok thaijing pola samani school bo master kaham tuition to available borni tongo exam ekdom tight khai dibo kaham khai dibo mar kaham mane borkha lai thango paso jarani simino borok kha thik ka master kaham rombo por doi kaham khlai bus kango tlang borok khai nichin borok khai bindas ungoi tho bindas aro hinoi manano je সর্বশিক্ষা যে খুলুমানি যে পড়া মাইয়া বড়া পুরি চুরনো পরি লাইখাবলে পারা পারাবো বরনি চিনি বরনি বিসিংনো মাস্টার হেন সানাবই সর্বশিক্ষানি মাস্টার হেন সানাবই পারা পারানি বুড়া বুড়ি থুমবই কনই পরি লিখা আবো জুনুখা আবো বাক্সা বড় সবাই মানানো অববা রুঙ্গিয়ানি বাগসি সর্বশিক্ষা তাবু ডিজিটাল যুগ ফাই দङ বুসকাঙ্গ অজরানি কক্তা ডিজিটাল যুগ ফাই দङ বুসকাঙ্গ 6 সারা 40 abon bagasi সর্বশিক্ষা abo kahamni bagasi ne kubang makok sawai mano phiaba obo me oboni aim hinkai chini Tripura sarok ni bobishot no lekha pora ni bisingtui hamla khaimani chini Tripura sarok no lekha pora ni bisingtui attack khlaimani chini Tripura sarok no lekha pora ni bisingtui butharmani obongkha CPM je somoy রাজত্ব খলাই দङ Tripura o ojora lekha pora ni bisingti omsukkai chini borokno butharka omsuka attack khlaika o sanane hamdi phe CPM ni jugthaka Tripura o katal government tao phaika cholo paltai BJP সরকার phaika BJP সরকার phaimani jagolo jotono wansuka CPM to onek অত্যাচার khlaika borokno onek satok pitok khlaika o CPM no Tripura o tonikhe jaglak Hadi tabuk sorkar chung change khlaina na sinai nai tam phaika cholo paltai hini chiri kholaiyoi BJP government to buka BJP government to mane jagolo statement amsu kora statement phaya khu ex chief minister Biplop Kumar Dev bo CM kha phaile kha jotono tong tholaikha cholite thangka tabuk engkai CM change khayoi manik sahano CM sanamka o CM mani jagolo hengkai u je CPM rok suno lekha pora ne bisingtui je bhabe chuno attack khlaika abhaino BJP bo turuk chuno lekha pora ne bisingtui attack khlaina ni janga abo bhage attack khlaina ni janga tabuk chung jotono sabai mano Tripura sarok engka chini kuak borokno ruman script by chung suinani abo diman kubangma bisini simi diman khlailai phaimani abo ungyamang tauchu jora choli dong kubangma ruman script santhani bujak baikha tokjak baikha romoi talangjak baikha bas bisingo wak sui kuthui damane hege dawai talangjakha burui chila lama leng riwoi bujakha tui bai sarjakha kubangma abono tui coba
exam khain ke je subject bangla bai sui maya chini kokno aro pori tongnai student rok kaham mark kari maya aphai kubang fight khaite tabu khangai openly je Tribunal CM tam saka Roman script abong kha buni language buni bahasa abo tiprasar no ruime actually aro kaisa ko o Roman script suno riwe ri phano aro Tripura government ni Dr. Manik Sahani ek phuta khanai tungsa boko gya bini sampoti ni kisi sabo khaijak tuing ya do tini open ni tabu saka Roman script ungya tamangke norok Devanagari suti Devanagari Roman script ingkai buni aroni solok tuoi suimani si norok ni byaktigoto language namdi Keba aro sana ne thanga ke chung tambo language we suinai tambo language we suia ang tambo khlainai tambo khlaya oba ani kok haya da ba song abu chini kok chung tambo suinai ni tambo suia chung suinai borok si chung decide khaine aro bo decide khaire na ne emon bono chung nung decide khaire de chung bono saya ko haya bo daw sai tong ha Roman script norong no riwai maya norong ni byaktigoto ngasnamdi language nge tabu kha phang tabu khai norno ang already sarai sai dikhabo norno Roman script ria norno abo riwai maya nge riwai maya mane tamba nungti prasa je Roman bai nung sui manu hinoi norok je sirikhok tongmani norok sanoi tongmani norok Roman bai sim manu hingke abo bai jodi norok no riwai likhengke norok to chini slai si thanai karon Bengali script hinga rom di abo international script ya abo English hingai world to cholo hinga o English bai likhengke chini kokno jodi chung chini script jodi Roman hingke Roman to pura world to cholibo Bengali to pura world to choliya only Tripura cholina West Bengal cholina ha te pura choli ang thoi mi aso Bangladesh cholina ab to chini India ya badiri cholina kintu English hingke je Bangla pore nai borokbo o English no bujo যে বাংলা পড়িয়া বরব হিন্দি পড়ে নাই বরব ও দেবনাগরী পড়ে নাই বরব ও ইংলিশকে বুঝব নিনি লন্ডন আমেরিকা চায়না জাপান কোরিয়া যে কোনো জায়গা থাকলে ইংলিশ হিংগে যতন পরিমাণ বুঝি মানো আবংখাই ইন্টারন্যাশনাল স্ক্রিপ্ট মানে যতন পরিমাণ অল পুরা ওয়ার্ল্ড চলিব হিংগে যদি নুংতি প্রাসা ungoi tongoi nungti prasa tutui jodi nini script nini language si chung Bangla language ni slai temo kochugo kai thangnai hingkai chung norok no bahai khlai rinai ti prasa rok no Roman script bahai kai rinai ti prasa rok jodi chini slai si thanai ti prasa rok chini slai kochugo kanai ti prasa rok ni language chini slai onek respect mane borok mannai boi communication ongnai chungbai baksa internationally borok rok phainai bo kok buji aphano bo chini kokno pori mannai ngeto obo belai samosa boroni bagai amsu samosa na to chung bahai ri manai abo boroni wansungmo jeti prasana chung chini tola tolina ni bagai chung chaitok tongo যে ত্রিপ্রাসানি জায়গানো chung seknani bagoi chaitok tongo o jaga jodi ত্রিপ্রাসানি language ত্রিপ্রাসানি script se chini slai kujugo kawai thangke pura international ongoi thangke chung bahai khlai abo sombhob naisige tongmanai abo boroni wansungmo tini haini bagoi no o language no borok Roman je Roman bai chono surinani
abo borok kebengoi tongo. Actually chung phang sawai mano Tripura ni CM chini Tiprasar ni bagai anti. Chini Tiprasar rok chawai manthung kusuko kathung thangthung abo bonaya. Tini main borok ni wansung mo abono. Chung tolawo tongnai borok, chung pahan ni borok, chung parani borok, chung parawono tongthung, chung boibai ta sini jakthung. Chung sini je script sini bahasa pura world to ta sawai manthung. Pura international by communication ungoi ta manthung. Karena Bangla script to pun dari international ungoi maya. Bahkan nai ba sa buji nai tong ba. O foreigner fai buji ta mana ba. Buji ta mana por ta mana. Pia ba sini kok ba jodi ang nono hamjago hine ruman by sui tingha English by sui ke o foreigner phaifa no bo porimanai phiafa no bo oboni meaning tamo bo buji mangla phiaba o tolao ami তোমাকে ভালোবাসি hine sui tendi bangla bai o foreigner phai bo o script no bo sebi siniya bo pore bo maya inge dam sabone kharo sini kok borong ni nongnai bele na ha bo buji ya haifa no bo poriman kha ke language sabani chini boporiman khablena boporiman khake bo abono surungani bo bin bagai klaim nai bo abono bujina ni sai tok nai turuk abhai klai chung international by connection hoi thanai communication hoi thanai ke chung kubangma borok mannai kubangma develop haising thangnai borok ni me tamo ke bahasa ni simino nung nini bahasa sih ठीक करो इंगे क्या है nini language sih ठीक करो इंगे nung develop nih tas tawan sugra di karena sini language सबसे important enggak obo borok sawai mano Tripurani o borok sawai mano jatabu sono thunggoi tongnai borok language busu joratoi borok nih bago important nini sini mung main hinge nini language sih ha nung tahu Google nai tuh Tiprasar ni language tamo ini jadi suika hingke, sini rumah tu akan pakai apa jorabo, jadi cuma thangga hingke, ha? Borong ni to phaiklak, phaikana bujiklak borong, o international borong bujiklak, thaijang samani hai, London Amerika bujiklak, tahu suika apa, sini ke buji nai, ni sini language kusuko thangnai, pura world to thangnai. Jotono pori nai, buji nai, turuk chung thangnai, lekha pora phaicing chung agung nai, development phaicing chung agung nai, borok chung bai phainai, business ni bagoi phainai, kok salainai, thanglai kubangma amhai klai chung communication ung teng de chung turuk chung kujugo thanglai mano. Nge borok abo siu, abo ni bago borok ni namo sungsakya. Je jorabo CPM chono thongka, sorbo sikha ni mungoi. Jono attack khlai kalbo engal lekha porao tini sem manik saha abha khlai CPM ni bara samu batabu start khlai dong CPM ni bara samung simo ang khoroksa CM kono dino borok na sawai mi andor no riya omok hariya abo hinge gundagiri nge chung sawai mano phang Tripurani sini CM hingke gunda o phang sao angriya nortam khlai na khlai chung to khlai me abono chen thani phan kuroi bo khoroksa CM chung tam khlai manai ba chung chen thani ekta no tongo sannani phiaba nunguriya hene tongoi nini saisung ni decision ba ungla nge tamu nukjau kha exam rikhe bini mumbai FR khlainai amo butui sarkar ungkha amo butui CM ungkha je nung samani kuroi hingke je newspaper o sui to nikha nung o action na de jodi sottikari CM hingke Tiprasa wansa hine naya CM hingke tini abono tuyoi CM action na kamu abo tam phani ko abhai sabosa tamne habai suinani na tini o suinane bo kubangma action na kamu
Piaba aro action kore tar mane chung sawe mano CM abo sajang abo CM ni bukhani kok CM ni bukhani kok tar mane no juno ruman script ria mane no o CPM ni bara samu jekti prasarok lekha pora ni bisingtui hamoi jawi ta manthung buska kota agoi manthung ti prasar no chung chini tolao tornani chini language pore nani chini language bena suri nani chung hingke chung international ni language pore nai chung ruman bai sui nai chung ruman school thangai pore nai english medium school thangai pore nai abongkha tripura ni CM ni wansumu je chini borok no busu joratui hamjak bongsu joratui naisle chung arona phang sawai man abongkha chuno naisle mani tini obisingo kaisa koekson ang khanani musungo tini borok bai baksa tongnai chini borok angoba agi bo saw tini tamo wansugo ang sawai meya kubangma social media phaiman nugo tonusri ni kokang dabu saya ko ang sanai ang najak tonusri ni kokbo tini tonusri ungdi BP ungdi Vikas Debor mangdi Reboti Tripura angdi tini borok na chung naslewu joliu karang tombang nung khoroksa tiprasa nini tiprasa ni egencho je borok basawoi strong kha basajak o borok ni egencho nung khoroksa tiprasa ngoi thangna tongmani kok sana tongmani sarji CMG abhai tongya karon tamo nini odhikar tongo nung khoroksa tiprasa piaba borok saya borok ni thani ti prasar no rinani ti prasar no khlainani ti prasar no baga wansuknani eman mungsa wansu mungurei o je borok ti prasane egencho microbo je jaga program chikon samdi kotorung di je ria ne sai tong mani ya phase ukluga achugo khorop khai tai phano je sa abo chaya abo ungya tini Manik Saha ni nok ni ektega sompoti kokhlai thangya Manik Saha bin bufa ni nok bin bufa ni mung hamya ongya bini je khandani Bangladeshi tongmani Bangladesh tongmani borok ni kemani mungsa sompoti kokhlai thangya abo language riri mani abo kemani khotingya phiaba borok ni ekta na wansung naislewu juno hamjakya juno rina musungya awasimi tinang sana musung vibe song nadi je borok angabor sanan musung je borok juno thungu je borok sini hamya nayo je borok juno kawai taman thung nayo je borok sini nok nukhung nai nadi kiching mesik sungti brasarok lama kaham tui kaham obo tang sana se thanglia kurui karen kurui aba hakle mangno borok politics thungoi tongnam busu je borok chuno thungoi tongo o borok bana norok burung thangai logeri oi borok baksana tini khopsa khana khopsa macha oi noi borok baksa haina tonglai phiaba nini bo bisot tong borok thang khiklai toni nung bol amao thang hingoi tong abo wasunai je jarawo Ingres o chuno sason khlai tongo chuno rule khai tongo India o jarawo India ni borok no Ingres ro baksa miluwa kana chin borok no sato pito khlaiyone o Ingres ro baksa senamja chin India ni borok no bu suprago butharu glar jarawo tini Ingres jaga achugo order dinai o India ni borok khai tini India ni borok no borok bai manapre ma butharu ma bu ma sogu ungo bole tini sem o Ingres rok tong prune haino tini chini Tripura o hingke chung Tripura sarai baksa aba hai hoitu je chini borok ni bisingo no borok bai bili o borok no bai thang ni borok no derari o bubu togu dongkiri o tokbukur khokti khungnani hinoi chawo yakar hinoi chawo phiyog hinoi chawo dokhol khainani hinoi chawo bobagra no hamya chawo bobagra ne ma no hamya chawo kubangma amhai te prasar no thokai politics thungoi dong chung abor no sinina nangnai bai so abor no sinina nangnai haise
aborno sine nangnai tini chung chaya no chaya phang baso ta kiri di kok sanani ke bono chung samang kiri nga sayamang 76 year ongoi thangka hasi ang mahai saka ang mahai dak thlai no kirimang phiaba kirina nanglia to ta kiri sidi thuinani ta kiri di chung emna ba kathang pano kuthoisi kathang pano kuthoi chung chotona kathang hai pano chung belai kuthoi sini kok mungsa jaga na jagia nge nungte tamno thuinani kiri ba songsaroni ne tam tongsi ba mungsa kuroi nini ha kuroi nini rang puisa kuroi bank balance kuroi gari kura kuroi building nok kuroi lama kaham kuroi current kuroi dui kuroi nungte tamno kathang tona musung tongba sawai pano thuidi haisi kok thaisa sawai pano thuidi ti prasani bagoi obo nini ti prasar bole moito tongnai tini jodu kok thaisa salangkan modu kok thaisa salangkan tamo tongoi chung kathang tongnani asu musung tamono yakar klana musung yang chung asu thuinani musung ya chin thane mungsa kore kok sadi haisi kok sawai thuidi ta kirisi o poila ne simina chung haike kok salai fegen ke tini o jora phaicho bagla kham nokhana norok titi edisi sanam thani o 6 sidul sanam thani o busuk bir bororok sakni thuirikha tini borong barang samasoran tripura sung tini kubang matong noyentra jomate asung matai jabai kha o 6 sidul sanam thana thang thani o borong ni thuirikha bolidan rikha tini bisram gonsai jagao ADC bisingo habo illegal babe o ADC o habo nogor panchayat sanam na naidon tini bo legal da illegal tini abo o je kebengoi tongnai rokni logi tongnai chini tiprasa montri neta ini tongnai rok borok bosawai mano obo illegal habo tini o tiprasa rok tango kok sayme yaung borok tini o Ingres rok tong pro ni hai no tabu sumai baksa sason khlai dong tini borok ni bising tino chuno sason khlai tini borok sawai mano obo illegal ADC elakao haboi dong tini aro kok sanana nang je মন্ত্রী যে নেতা হেনে গসিওই মাইগ্রমবই বাসন থকাই রি থাংনাই রক তিনি আবো গুबै গঠন আবই তং তিনি ও কখনো খাতাম সবাই মায়াম সবাই বাংলা আবনো বায়সং বুঝিদি তাবো বরনি মাইক ব ফাস্ট চলে ওহাইছে নিনি থানে বুঝিনানি ক্ষমতা দङ নিনি থানে বুঝিনানি ফান দङ বুঝিদি ওয়ানসুকদি হাইছে जुनो बाहायखलाय थुंबाय दं जुनो बाहायखलाय थुंबाय दं पॉलिटिक्स कतरिया बायसं नरक बुट रिउ ठीक न ओ बुट रिमानि या बोलो नुं कुस्ताया नुं ओ जदुं का जदुनो दङ नुं कुस्ता मुसा सेंसुं यानि मुसा सेंसुं या निनि थाने बुट इलेक्शन जितेमन कताल 2-3 बस्ता माइरं फाइमानो फिया अबानि जागलो ओ माइरं ग बन्द गय थानाय जों हायगे मांनो थांलाय जेनेबा निनि भबिष्यत स्थायी जागा सानामसिदि हायसे नुं बायथां बुसु बारा दंसिनायबा जों बारा हायसे चिनि जागा हायफानो चिनि जागानो सेकनानि बागै दिनै बिकास देबरमा हाय बरक खालि दखल खायनानि बो इलेक्शन दखल खायनानि ओ कगिया बिनि वानसुम वाबो जे चिनि जागा एडिसिनो बुनो रिनानि रेवसि दंहागे तिनि कोनो कक सायाके आबनो दखल खायना माने पुरा नासुकनानि बुनो रिसुकनानि आबनि बागै सावै दङ एडिसि ओ खालि तिप्रा सरक सिमि बागे दंनाय एडिसि जतने नोंसौ एडिसि बागे जतने नायबा एडिसि 6 शिड्यूल जे सनामजाक माने आबो तिप्रा सरकनि बागै सिमिसि सनामजाक हबले टीटीए एडिसि नि फुल फॉर्म दा मान साइमि आं बरक त्रिपुरा ट्राइबल ने बुसिजाक दङ आबो ट्राइबल नि एलाका ट्राइबल नि एरिया नों दं आरो बागे जत बरक दंबाय मानो साबा जत बरक ने बागे सावै मानबा एक्चुअली बरन थानि मुंसा वानसुक माने करे आबो त्रिपुरा सरकनि एरिया नु वानजुइ दंबाय मानो ननो तनि रिनाय हासि हायफाना अबो वानजुइनि जागा चिनि त्रिपुरा सानि एरिया आबो बागे जत ने साबा दर आं सावै मानो नर आसो लेखा परा करे आं हायनो आंबो लेखा परा करे आं हायनो नरक फियाबा नरक हंके आनि पुसाइया नरक
kotor pus montri MLA hai puso tong to hai kok sakan ke boi bai moni jaknai boi bai khok ti musu jaknai ha ji nga obon sana musung bai so te bisi kok salia kok belai no polop saka hai borok no sinidi bobishot chini thinang chung hai tongna musung lia ha ji boi bai thungjana musung lia chungbo yokna ne musung kha chini sadin na ne musung kha taxi chalungnai chini gari chalungnai chini dukan chini bazar chini shopping mall chini maituk luta tosla dukan chini bebak no chini na musung kha school chini abaro bebak chini na musung kha isi abo chini jaga o andena Agartala thangka Agartala shopping khai ga kisa ang pura Agartala no tamo ang basa si mana sing si o building rong no o Agartala chini bubagrani chini Tripura sarong ni jaga nai abar chini Tripura sarong ni bikhumu tu musa kori tongo mane o building kotor tangnai chini Tripura sarong kori joto wanju chini Tripura sarong ka onno ko bara tongo pori o bara tong thani si boi bai satok jago pitok jago rongfranda nai jago tam khlai jago abo hai ang wansu ge sap cha tu wansu ka ise ba chini jaga o busu si bui busu bangkhana o Agartala hai sohoro ayang na ne phainai bukum koloro busu bangkhana simahi na isi lekhai pul baigla amsu bangkhana amar no belai kha khang ga haisang jaman Bangalore ang to Bangalore tongo Bangalore ba yang Agartala tulona khai ne ke belai wano kha kham ise kha kham Bangalore no jesa suidi no English by suidi pya boroni kok bai no ma suinai to boroni script bai ma suinai upai kuroi pura all Bangalore guri fano no English by simiste sujang bangla menu ungdi shopping mall habdi je kono jaga thangne no hotel habdi restaurant habdi yang khaksa English by sujang tongha yang khaksa boroni language no ma suinai emon bu phani khomata kore suya awar no ga ang china ro musung uta ngai china no le chung bui bai se ru khai ja tong ga chung bai klai man nai abono wan suk di ang te bisi kok saklak belai hambai no asuk kolokma kok sakam tini belai asuk dini pore phaimani ba chung turuk te kok salai nai ulo nge belai hambai no paithang jor kong bai tong mani ba gai norok ko norone wan suk mu comment share khlaima chin Tripura sarok butui wan suk mu tui chole na nang tabu norone kaham norok comment khai di norone wan suk mane share khai di ang norone bising tui surungoi manat hambai malai next video